Һаумыгыз, студиялы Лилия Әділбаева, мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып үткән саралар менән таныштырам. Ошу көндәрдә Сибай институты профессоры, биология фәндәре докторы Сәфәрғәли Искәндәр улы Янтуриндың үҫемлектәр донъяһына арналған тағыла бер хеҙмәте донъя күрҙе. Бынан алдараҡ ҡына Зәйнәб Биишева исемендәге Башҡортостан китап нәшриәтендә уның зоология терминдары тураһында русса, башҡортса һүҙлеге баҫылып сыҡҡайны. Йәнле тәбиғәт менән ҡыҙыҡһыныусылар өсөн файҙалы булған был китап авторы менән осрашыу ҡаланың тыуған яҡты өйрәнеү модель китапханаһында үтте. Профессор, биология фәндәре докторы Сәфәрғәли Янтурин тотош ғүмерен тәбиғи фәндәргә багышлаған. Ул 200-дән ашу ғилми хеҙмәт авторы. Шул иҫәптә тиҫтәләгән монография, уҡыу ҡулланмалары, ботаника терминдарының һүҙлектәре бар. Сибай ҡалаһының тыуған яҡты өйрәнеү китапханаһында ойошторолған сираттағы сара Сәфәрғәли Искәндәр улының зоология терминдарына арналған яңы китабына арналды. Йәнле тәбиғәт атамаларын берләштергән һүҙлек башҡорт һәм рус телдәрендә бирелгән. Мин Өфөлә эшләгән ваҡытта бик тел белгән биологтар бик әҙ ине. Һәм күп ваҡыт миңә газета, журналдан һәр ваҡытта миңә килә торғайнылар. Мин академия науҡта эшләнем Өфөлә. Һәм миңә килеп, ошо нисек тәржемә ителә, был нисек тәржемә ителә, тип һәр ваҡытта миңә киләләр. Һәм шул ваҡытта бер уй килде. Әншәп шундай һүҙлек төҙөлмәҫкә тигән. Миңә килә торғайнылар биология буйынса, яғни аның күберәк ботаника буйынса килә торғайнылар. Зоология өлөшө әҙерәк була торғайны, сөнки зоология белгесе улар хаҡында башҡа белгестәр бар ине. Әйтеп китергәрәк, бик матур китап сығарғайны. Ишбирҙән һүҙлек төҙөү иң ауыр һәм иң кәрәкле эштәрҙең береһе. Миңә мәсәлән ҡушында һүҙлек төҙөү рус теле буйынса мин батырсылыҡ итмәҫ инем әле. Шуға күрә әһет, бына йәш ғалим, миңә ул ваҡытта яңы утырҙы үткәнем әле. Уның эшенә беҙ ҡыуат бирәйек һәм хуплайыҡ тип әйтте инде. Һәм өсөн совет институтын миңә йәшел юл асты. Зоология терминдары һүҙлегенә ер шарындағы хайуандар, ҡоштар һәм башҡа бик күп ер-һыу тереклектәренең исем атамалары индерелгән. Бынан тыш уҡыусы өсөн һәр тереклектең ентекле аңлатмаһы ла бирелгән. Ер шарының тереклек донъяһы иҫкиткес бай бит инде. Шунлыҡтан был өлкәлә төрлө яңы терминдар барлыҡҡа килеп тора. Шунлыҡтан бына Сәфәрғәли Искәндәровичтең китабы, һүҙлеге, зоология терминдарының русса, башҡортса, русса һүҙлеге бик ҙур әһәмиәткә эйә. Ул бына һуңғыһы ярты быуат элек сығарылған бит инде. Һүҙлек тәбиғәтте һаҡлаусылар өсөн дә, студенттар, уҡыусылар өсөн дә, уҡытыусылар өсөн дә, һәм ғөмүмән тәбиғәтте яратыусылар өсөн бик кәрәкле дип уйлайым. Осрашыуҙа юғары һәм урта уҡыу йорттары студенттары, уҡытыусылар, тыуған телебеҙгә битараф булмаған ҡалалаштар ҡатнашты. Бөгөн бөтә мәғлүмәт башлыса рус телендә килгән мәлдә, үкенескә күрә күп кенә башҡорт телендәге тәбиғәт күренештәре, исем атамалар ҡулланылмай һәм яйлап онотола бара тип билдәләне улар. Шуға күрә Сәфәрғәли Янтурин әҙерләгән һүҙлек һәр кем өсөн уңайлы ҡулланма буласаҡ. Гөлсәрия Билева, Радмир Иҫәнғолов, Гөлгөнә Арыҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Сибай ҡалаһының яҡын күршеһе Ҡыҙыл районы үҙәгендә башҡорт теленә иғтибар арта. Милләттәштәребеҙ бында йыш ҡына халҡыбыҙ ижадына арналған төрлө мәҙәни саралар ойоштора. Күптән түгел телде өйрәнеү дәрестәре лә үткәрә башлағандар. Шундай осрашыуҙарҙың береһендә беҙҙең ижади төркөмдә булып ҡайтты. Силәбе өлкәһендә башҡорттар күпләп йәшәгән райондар бар. Ҡыҙыл районы үҙәгендә, мәҫәлән, бөгөн 3 меңләп милләттәшебеҙ йәшәй. Рәйлә Хоҙайбирҙина ауылдаштарын башҡорт халҡы мәҙәниәтенә яҡынайтыу маҡсатында төрлө матур саралар үткәрергә тырыша. Ошо көндәрҙә бында башҡорт теле буйынса 2-нсе тапҡыр йәкшәмбе мәктәбе дәресе ойошторолдо. Унда башҡорт телен өйрәнеү менән бер рәттән халҡыбыҙҙың тарихы, ижады һәм юллары менән танышыу мөмкинлеге бар. Мин Ҡыҙыл районында 1988 йылдан алып йәшәйем. Һәм бөтә сит өлкәләрҙәге кеүек Ҡыҙыл районында ла башҡорт теле
үзләштерү, үстерү зур проблема булып тора. Бына быелгы елда мин көз айынан безнең җитәкчебез Силәбе өлкәһеннән Камса Муртазин Давлетбаевич, Камса Давлетбаевич, уның җитәкчелегендә бөтә балаларга, мәктәптәргә булган балалар учреждениеларына йөреп, беседа, опрос үткәреп йөренем. Унан һуң инде бына яңарак кына инде бына икенче дәрес бына бүген 26 көне Гыйнуардың Сибай гимназияһы инде безнең Кызыл районында Кызыл китапханасында дәресләр бирелә башлана һәм балаларның һаны үсер дигән теләктә калабыз. Ата-әсәйләргә йөреп, өй беренче йөреп, шул һөйләшеп, матурлап, аңлатып йөрибез. Әле лә шул эш өстендәбез. Бұл эштә безгә Кызыл библиотекаһыннан Корсакова Светлана Викторовна, анан һуң Хренова Галина Васильевна ярдәм итә инде. Кызыл авылындагы милләттәшләребезнең изге башлангысын Сибай интернат гимназияһы укытучылары ла күтәреп алды. Был очрашуда катнашкан мәгариф хезмәте ветераны Венера Янбәкова башкорт халкының милли киемдәре һәм бидәүстәре менән таныштырды. Селтәр эшләү буенча осталык дәресе үткәрде. Астына менә монда мөмкин куярга туяклар, туяк куеп, тәңкәләрне төшерән эшләр матурая. Кызыл авылында оештырылган якшәмбе мәктәбе кәрәкле әсбаптар менән дә тәэмин ителә. Был тәңгәлдә Башкортстан Республикаһы башлыгы Ради Хәбировтың республиканың ситтә яшәгән башкортларга булышлык итү кәрәклеген билдәләве нигез булып тора. Вот эти учебники были нам переданы с Министерства образования для того, чтобы наши дети, проживающие в других регионах России, могли заниматься по этим учебникам. Очень яркие, красочные рисунки. Так ведь? Якшәмбе мәктәбе дәресе төбәк ара оештырылган башкорт әдәбияты көндәренә лә багышланды. Ошуга бәйле очрашуда Магнитогорск калаһындагы Көмеш Кауры әдәби берекмәһе вәкилләре катнашты. Безнең Магнитогорскига, Агапка, Кызылга министерство, мәгариф министерствоһы ярдәм күрсәтү сәбәпле моны күп китаптар, әсбәттәр алынды һәм шул китаптар менән моны балалар шундай ихлас ойышкан рәвештә һәрбер ял көне килеп үзләренең телен өйрәнергә ынтылып тора балалар. Кызыл авылындагы якшәмбе мәктәбенә йөрергә теләүчеләр һаны арта бара дип билдәләй оештыручылар. Чөнки улар һәр дәрестә кызыклырак һәм фәһемлерәк итеп үткәрергә тырыша. Буны сарала катнашучылар да билдәләй. Учишь говорить, вот как правильно выговаривать. Я хочу научиться, а то у меня родители все разговаривают на башкирском, я их не понимаю, вот я хочу научиться понимать. Һәр заманда ла тел хагында торган, илгамендә булган шәхестәребез бар. Улар тел яшәгәндә милләттә яшәй икәнлеген яхшы белә. Кызыл авылында үткән матур сара милләттәшләребезнең ошондай тырышлыгын тагы ла бер тапкыр раслай. Гөлсәрия Билева, Алина Нурәхметова, Руслан Көмешколов, Гөлгенә Рыскелдина, яңлыктар хезмәте. Ради Хәбиров Башкортстан Республикаһы башлыгы карамагындагы физик культураны һәм спортты үстерү мәсьәләләре буенча совет оештырды. Уга Олимпия һәм Паралимпия уеннары чемпионнары һәм призерлары, спорт федерациялары итәкчеләре, әйдәүче призерлар, Башкортстан Республикаһының башкарма власть органнары, урындагы үзидарә органнары, гыйльми оешмалар, киң мәгълүмат саралары, җәмәгать бирелешмәләре һәм коммерцияга карамаган оешмаларның вәкилләре инде. Башкортстан укытучыларын дәртләндерү өчен яңа түләүләр уйлап тапкандар. Уларның 100 балга язган укучылар әзерләгән өчен 50 мең алулары мөмкин. Республика башлыгы Ради Хәбировтың Башкортстан Республикаһы белем бирү оешмаларының бердәм дәүләт имтиханында максималь бал йыйган укучылар әзерләгән укытучыларына бер тапкыр бирелә торган акча турысындагы указ проектында ошо хакта әйтелә. Документ Республика Мәгариф министрлыгының рәсми сайтында. Башкортстанда узган атнала 20,916 кеше кискен респиратор вирус инфекциясы менән авырып киткән. 20 январьдан 26-на тиклем республикала сирлеләр саны 4,3%-ка арткан. Өфөлә 6700 кешегә ОРВИ диагнозы куелган.
Шулай итеп, яңылыктар сыгарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әделбаева эшләнем. Хәерле сәгатьтә булыгыз.